รบกวนขอเชิญผู้เข้าร่วมอบรมด้านหลังนะคะขยับเข้ามาข้างหน้าด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้น้องอาจจะเป็นรูปแบบการบรรยายที่แตกต่างไปนะคะกล้องเราจะอยู่ข้างหน้าส่องถ่ายทอดสดไปให้วิทยากรทราบด้วยนะคะถ้าเกิดเราไปอ้อกันอยู่ข้างหลังเขาก็จะเห็นว่าโหข้างหน้านี่โบมากเลยนะคะแล้วก็ข้างๆนะคะใครอยากผอมนะคะต้องนั่งตรงกลางค่ะเพราะว่าเลนมันกว้างนะคะขอบนี่ก็คือเลยนะคะขอเรียนเชิญนะคะค่ะก็ขอเริ่มเลยนะคะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การบรรยายพิเศษเรื่องการสร้างกลยุทธ์ในการสื่อสารวิทยาศาสตร์ Being More Strategic Inside Communication and Evidence-Based Approach นะคะวันนี้เรามีวิทยากรพิเศษนะคะโดยดร. จอห์น ซี เบสลีย์จากมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะคะประเทศสหรัฐอเมริกาก็หนูนะคะนฤศราบริกุลขอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะก่อนอื่นก็อย่างที่ทุกท่านนะคะได้ทราบแล้วว่าช่วงนี้เราก็หน่วยงานหลายๆหน่วยงานก็ให้ความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสแล้วทีนี้หน่วยงานต้นสังกัดของท่านวิทยากรของเราก็ให้มีความเป็นกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดจึงมีการจำกัดการเดินทางหลายๆอย่างช่วงแรกเนี่ยตอนแรกวิทยากรท่านก็จะมาให้ความรู้เราที่นี่แหละแต่ว่าด้วยมาตรการของต้นสังกัดของท่านนะคะทำให้การเดินทางของท่านเนี่ยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เราก็เลยปรับแผนการมาเป็นการบรรยายรูปแบบใหม่เนาะเป็นคอนเฟอเรนซ์จากพี่ตุ๊กเล่าให้ฟังว่าเราก็ไม่ได้ทำการบรรยายแบบนี้มานานแล้วนะคะในท่ามกลางวิกฤตนี้เราก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการเอาเทคนิคด้านการบรรยายแบบนี้มาใหม่มาใช้นะคะโดยวิทยากรไม่ต้องอยู่กับเราก็ได้ซึ่งในอนาคตถึงแม้ว่าผ่านช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสไปแล้วเราก็อาจจะนำเอาเทคโนโลยีนี้มาใช้ในการบรรยายในรูปแบบอื่นถัดไปนะคะก็ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญพี่อ้อยนะคะท่านรองกนิกาเฉิดมากช่วยกล่าวเปิดงานกล่าวกรีตติ้งกับวิทยากรด้วยสักหน่อยค่ะขอเรียนเชิญค่ะพี่อ้อยกล่าวI don't have any audio now for you guys. Hello. Maybe I thought I heard something there. Can you hear us? Oh, there I go. Yes. I can hear that. Hello. Hi, hello, John. How are you? Good, yourself? Yeah, very well. So, thank you so much for taking your time to talk to us today. Very happy to. I'm just really sorry I couldn't be there with you. We were really looking forward to coming, but of course my university has asked us to come home, so we're going to spend the weekend packing up. Oh, okay. Yeah, I think this situation is very unpredictable. We feel a little bit sorry too that you could not come because we like to meet you in person. But I hope some other time that you can have a chance to welcome you. Maybe That would be lovely. August or something like that. Okay? Yeah. Sounds good. So today we are about almost 20 people. 30. Great. Most of us are educators and science communicators of the museum. So we really look forward to hearing from you what you have learned from your research and also from your experience. Yes. Our staff here, mostly they are about more than 5 years experience, but I think about 20% are new. So I think in this case you can share anything or you can talk something that you feel like it's a little bit deep is fine. Just one thing. Great. My colleague asked me to remind you to go slowly because some of us, we don't use English much here, and we are not native speakers, so sometimes, Of course. it takes us sometimes to process English in our head, right? Sounds good. Okay. I just got a note about wearing headphones. I don't actually have headphones with me. Can you hear me okay? Yes. Yes. Very clear. Can you see us?
I can see you perfectly, All yes. right, okay, and we can see you very clearly, very, like, you are big on the screen. Yeah, oh, sorry. Yeah, okay. Great. My presentation will be there in a moment, so that'll be better. All right, okay, so once again, thank you so much, okay, for trying to do this for us. Okay, right, we can start now? Okay. Okay. So Dr. John, I will give the audience about the brief introductions about you สำหรับ in Thai so ค่ะสำหรับวิทยา Okay. สำหรับวิทยากรในการบรรยายของเรานะคะดร. จอห์น ซี เบสลีย์นะคะจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนสเตทนะคะประเทศสหรัฐอเมริกาท่านมีความเชี่ยวชาญด้านการสื่อสารวิทยาศาสตร์สู่สาธารณชนนะคะมีการวิจัยและตีพิมพ์รวมทั้งหนังสือหลายอย่างที่ศึกษาด้านวิธีการและรูปแบบการสื่อสารต่อสาธารณชนนะคะเป็นเหมือนpress communication แล้วก็การสื่อสารกับเด็กด้วยรวมทั้งการสื่อสารระหว่างนักวิทยาศาสตร์ด้วยกันเองด้วยนะคะก็ในโอกาสนี้นะคะด้านการบรรยายหัวข้อการสร้างกลยุทธ์ในการสื่อสารนี้ถ้าเกิดผู้เข้าร่วมอบรมมีคำถามให้กับวิทยากรนะคะก็สามารถถามเข้ามาเขียนเป็นโน้ตเล็กๆได้เลยเดี๋ยวเราจะมีทีมงานที่ช่วยแปลแล้วก็ให้ท่านวิทยากรเนี่ยช่วยตอบในช่วงท้ายของการบรรยายนะคะค่ะก็อันนี้เล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วไปเจอเขาที่เมืองจีนนะคะในฟอรัมที่ทางประเทศจีนเนี่ยเขาเชิญหลายๆประเทศเข้าไปคุยกันเรื่องการสื่อสารวิทยาศาสตร์นะคะเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีความรู้น่าสนใจนะแล้วก็ดีใจที่เขายินดีจะเอามาแชร์กับเราเขาอาจจะไม่ใช่คนที่แบบเชี่ยวชาญที่สุดในโลกแต่ก็เป็นคนที่ศึกษาเรื่องนี้เชิงลึกแล้วอาจจะมีมุมมองใหม่ๆที่เราไม่เคยคิดนะหรือไม่เคยรู้มาก่อนนะคะก็อยากให้ลองเขาเรียกว่าฟังดูว่ามันมีมุมนี้ไหมมันมีมุมนี้อย่างไรบ้างเผื่อเราจะได้เอามาประยุกต์นะ Okay, so I think it's about a good time to start. So Dr. John, we really appreciate that you are here. So I will give you the stage and let you start your lecture now. Great. And hopefully, I think I can see you guys fairly well. So if you need to stop me at some point, I think if you put up your hand and wave, I should be able to see you. Are you seeing my presentation right now? Is that what you can see? Yes, we see it very clear. Perfect. And so yeah, so thank you very much for inviting me to chat. And again, I'm so sorry that I can't be there in person, and I look forward to being there down the road when all this craziness sorts itself out. But so I'm in Singapore right now. I'm on sabbatical from Michigan State, and what I'm supposed to be doing is writing a book. And so what I'm going to do is I'm going to tell you a little bit about the book mainly, and what I really hope we can do is maybe talk about the degree to which the things are making sense, and I'm really ultimately looking for suggestions and ideas to as I finish up the book. I think I'm on just about finished chapter 9 of the book, and so I'm still sort of working through it. But I think probably in the introduction there was probably some background on me. Generally speaking, I traditionally did, and I continue to do, research on public opinion about science. Often I work for the National Science Board, which is part of the National Science Foundation in the United States, and do a report that comes out every 2 years on public opinion about science in the United States and around the world. And that's about public opinion about science overall. But what I really like doing is studying specific things, particularly things that people are afraid of. Nuclear energy, genetically modified food. I've done nanotechnology. I'm hoping to get into studying how people perceive autonomous vehicles like self-driving cars, as well as energy technologies. But maybe it's getting close to 10 years ago, that a colleague came to me with a data set that wasn't public opinion about science, but was a survey of scientists and how scientists think about the public. And that's actually, over the last 9 years, has been a really important part of my work, and it's really changed how I think about science communication. At the same time, I also switched universities. I had been a professor at the University of South Carolina in the south of the United States, and I got offered a position at Michigan State University, which is up close to the Canadian border, and I'm Canadian,
and so I was really happy to move closer to home. But also, this position was in public relations, and so I took a and it's a wonderful position. It comes with good, resources to do my research, but it really did mean I was going to be teaching in a public relations program, and I wasn't sure what I thought about that. But what it turns out is that it's been really helpful because it's helped me think a little bit more about that combination with studying scientists and starting to think about public relations has really helped me think about communication and science communication in a more strategic sort of way. And that's where really this book that I'm working on now and where I want your advice and your thoughts really comes out of. And so what I really want is I'm going to share what I'm doing, a version of a talk that I've been giving for the last year, trying to, in my own head and with my colleague Anthony Dudo, make sense of some ideas that we've been working through, and I want to hear back on what people are thinking. And I should start at the front end, especially knowing that you guys are coming from a science museum, informal science education perspective. One of the things that I've also had the chance to do over the last few years is really think about what's the difference how do I see the difference between science communication and informal science education, but also where I'm sort of pitching the book. And I should say that I take a very broad approach to science communication. Sometimes I tell people I study science communication, but sometimes I also, can you see my arrow out of curiosity, my cursor? Yeah, we do. If I'm moving around? Oh, perfect. And so sometimes I say I study science communication. I'm also the associate editor for risk communication for the journal Risk Analysis, which is sort of the big risk journal. Sometimes I do environmental communication. I don't often say I do health communication, but I sometimes do. But my sense is that the concepts that I'm talking about and the ideas that I'm talking about really they apply across that sort of science, health, environment, risk space. And it also, the other part about it is when I think about science communication, I think about it pretty broadly in terms of, I'm not talking about communication between scientists particularly, but I'm talking about any sort of stakeholder or public audience. And so that also means all kinds of different communicators. That could mean, a scientist. Most of the people I've researched are scientists working at universities, but it could be equally, I would love to study scientists who work at museums, scientists who work at companies, somebody who works at a big drug company or a big aeronautics company. And so that their communication with, often it's members of stakeholder groups, people that they're interested in reaching. It could be almost anybody. And sometimes that stakeholder are decision makers, people in government. I'm not particularly fussy about the channel. When I think about communication, when I think about online communication or communication with journalists, to me that's a channel, right? You're going through a mediated channel, whether it's an online blog, Twitter, Facebook, whether it's trying to talk to newspaper people or television people. The whole point of that is, of course, to get back at the other people, to reach the stakeholders that you really, really want. And so for me, that's very broad. And I'm going to argue that the big difference that I see in science communication from science education is that essentially education is, I'm going to argue, is to some extent, especially teaching people about the facts of science is just one small part of a broader idea of communication. And so I'll come to that a little bit more in a second, but at the end of the day, what I'm really interested in, the challenge that I'm having, the big goal that I have is how can we make sure that people, that all our neighbors, that the people in government turn to science when they have complex issues. When they're faced with an issue about like COVID-19, how do we make sure that they turn to science? Sorry, there's just a note. Make the monitor. Oh, I see. Oh, you can see this. You can see your. I thought it would cut out you. All right. Is that better? Yeah, it is a lot better. Thanks. Sorry, I thought you couldn't see that part. I was hoping. So I can still see you now, but you're much smaller. So hopefully, if you wave, I'll still see it. Sorry about that. Right. So So my goal is to get people to turn to science when they have a problem, and that turn to is going to be really important. But ultimately, what I want to do is get scientists to communicate more effectively, particularly part-time communicators. People, my students in public relations,
they get to spend 4 years or 6 years learning to be great communicators. Same thing with a teacher. But there's a lot of the scientists that I work with, their main job is being a scientist. And so they're sort of part-time communicators. And so I can't have the same expectations, but I still want them ultimately to be effective. And so we'll talk about what we mean. And I'm going to argue that the big challenge, and this is sometimes goes down poorly when I talk with people in informal science education, but hopefully you'll bear with me. But the big challenge of science communication to me is we know from lots of research that, people have done lots of studies looking at what people know about scientific topics and their attitudes or their behaviors related to those scientific topics. I was on a National Academy of Sciences panel a couple years ago in the United States, and we went through all the literature trying to connect science literacy to science behaviors, or health literacy to health behaviors, or environmental literacy to environmental behaviors. And if you look at that literature, what you ultimately find is you really can't teach people. There's a small relationship between what people know and what people do, what people know about science, scientific topics, and what they do, but it's not a big thing. And so then it comes back to this question of, well, if we can't just teach people about something, what other options do we have when it comes to communication? And so on the other side of this is sometimes when I hear people talking about communication, they translate communication into translation. That the challenge of science communication is to translate our science. I don't like that metaphor. Or to distill, which is to say, like, to boil it down, our communication. I don't like that metaphor for science communication. I don't even like talking about science communication as explanation. And so when I take this broad perspective of science communication, what I think of it is really communicating in the context of science, but it's going to be broader than that. And that's really a good part of the argument I'm going to work through today. I will also say that one of the things we've done in recent years, we've done it twice now, and this is really focused on American and Canadian contexts. But there's this whole group of people, at least in the United States and Canada, and also Europe, and I'm curious to know about it, how much of this exists outside of sort of North American, or European and North American context. But there's this group of people that I work with that they think of themselves as science communication trainers. And these are the people that go from university to university, or maybe they work within a specific university, and they train, they come in and they'll give a 1-day course, or a 2-day course, or a 5-day course, where they say that they're going to train scientists to be better communicators. And we've studied these training programs, particularly by doing interviews with the trainers. And what we found is that we sort of characterize the training they're doing in a couple of ways. So the one thing is that the main training that they do is related to, the idea seems to be that if you just train somebody to speak clearly, if you train people to not use jargon, if you train people to tell a nice story, that's what science communication is. So that's one thing, and as we go through this, I'll argue that that's a bit of a problem. We also see that most of the training isn't based on a social science evidence base. Most of the trainers come out of a natural science background. They have a degree in some area of science. Maybe they worked as a journalist. Maybe they got a job working in government. Maybe they were a journalist, full-time journalist. And then at some point they decide that they're going to start doing training. But they don't have that sort of evidence-based background in what do we know about how attitudes, behaviors, things like that. We also know that most of the trainers, there's not a lot of money in training, it turns out. And so they don't, and usually the individual trainers have not experienced the training that other people are offering. And so very few of the trainers have spent much time learning about what other trainers are doing. And so everybody, we say, reinventing the wheel. Everybody's trying to come up with their own new thing. Because the budgets are small, they don't do a lot of evaluation. Maybe the only thing they do, they'll do a training for 2 days, and at the end of it, trainers will ask people, did you enjoy it? How satisfied were you with the training? But again, it's not an evidence-based evaluation of the impact of training. And I'm going to argue, and then the last thing I think is related to all of this, which is that most of the training is about
isn't strategic. It's just about here's how to communicate clearly, but it's not about what I'm going to call strategic. And so this gets back to this question. When we say effectively, when we talk about the idea of effective communication, the idea of effectiveness, to me, really requires a really deep understanding of what it is we think we're doing when we're communicating. And this isn't, of course, isn't surprising at all to anybody who works in informal science education thing, but I think the way that some of the communication people come at this might be a little bit different. And I'll be eager to hear what you think in terms of whether this is different. But I specifically come at this question of strategic and effectiveness in the context of research from the strategic communication literature, which is to say public relations literature, the advertising literature, the marketing literature to some extent. And this idea really separates the idea from goals, from our actual behavioral goals, which I'll talk about first, and then from our communication objectives, which is where I want to get to, and also different. And so the big thing, I think one of the big differences that communication researchers might have a little bit different from particularly people in more formal education is this idea, for me a goal is a very specific thing. And particularly it's a behavior. And this is a picture of a bridge that doesn't go anywhere. And so often when I'm talking with scientists about goals, I'll ask them, at the start of a survey or at the start of an interview or at the beginning of training, I'll say, well, what do you guys hope to get out of your communication efforts? And they will say, typically the common response that I get is, well, I want people to know about this part of my science, or I want people to know that climate change is real, and I want people to understand how climate change works, or I want people to understand why this chemical is a problem, or I want people to understand why they need to stop smoking. So they have it's their goal. They think that their goal is to get people to know some piece of information. Or sometimes, I think I find this more with museum folks, I want to get people excited about some area of science. And there's nothing wrong with either of those things, but I would argue that getting people to know things, getting people excited, but I'm going to argue that those aren't goals, because the next question should be, well, why do you want people to know about your particular piece of science? Why do you want to get people excited? And so for me, a goal, if you're thinking about strategic communication, there's a big emphasis there on identifying the actual behaviors that you want from people. And I'm going to argue there's a couple of different, we can probably think about a couple of different types of behaviors, but this idea of focusing in on our goals are probably behaviors, I think is super key to thinking about how communication researchers think about communication. And so, first of all, so there's some easy types of behaviors. There's, I want people to buy this product, or I want people to donate to my campaign, whether it's a political campaign or an NGO who's an environmental group who's trying to raise money. Those are nice, clear behaviors. They're individual behaviors. Sometimes a lot of health researchers might be, I want people to stop smoking, I want people to drink less. Maybe in the context of museums, often the goal is I want kids to choose a career in science, right? So that's a behavior, a kid choosing a career, a person drinking less. Those ideas are like nice, clear behaviors. Until you know that's your behavior, it's really hard to think about effectiveness. Another there's two kinds of weaker types of behaviors that I think are important, which include, so there's supporting. Like, what does it mean to support somebody? It's a bit of a vague kind of goal, but it might mean it might mean donating money, it might mean voting for me, it might mean speaking up on my behalf, so speaking being the behavior. So that's not too complicated. It's kind of a pseudo behavior. The weirdest one, I think, that I would love to study more, but so I sometimes study public opinion about genetically modified food, genetically engineered food, and I work with scientists in that area, and I'll ask them, like, what do you want to happen? Putting money into communication, what do you want to happen? And what they'll say is, well, again, they'll say, like, I want people to know this thing, or I don't want people to be afraid, or I want people to support us. And I'm like, no, in fact, you don't. So yes, it would be nice if people supported you, but a lot of times what people want is just to be able to they want nothing. They want to be able to continue doing their work. Scientists want to be able to continue doing their work, continue receiving their funding without people getting in the way.
I think in the corporate world, there's an example of this, which is, if a factory is in the town, a factory will often have somebody who's responsible for community relations. And the job of that person isn't to sell whatever the factory makes. The job of that person is to make sure that the people who live near the factory aren't upset, aren't protesting to government, so that the factory can continue working. And I think that's it's a weird sort of behavioral goal. I want you to worry about other things and not worry about us. But it is a very important goal, I think, in a lot of areas of science communication, is that we want, as science people involved in the scientific community, we want to continue to have our place in decision making. We want to continue to have our place in society. So we want to be perceived as legitimate, which is, it's a bit of an odd. Anyways, but that's what, when I think of a goal, that's what I mean. I don't mean interest. I don't mean excitement. I don't mean getting people to know a specific thing. I mean, what behavior do you want? And I think if you don't start from there, it's really hard to know what we're talking about. Now, one of the really weird things about goals is you can't, not really weird, but an interesting thing about goals is you can't communicate them directly. You can't communicate you can say buy my product, but the thing that drives behavior is there's something in between. I will say, and we'll come back to that in a minute. One thing I'll say is sometimes I hear that people think that scientists don't have goals like this, and that in fact scientists are, because they're science and they're disinterested and that they don't actually have goals from communication. They just want to share their research and they don't see what happens. I know that's not true because, one, I talk to scientists about their goals and I push them on their goals, but also we've done a number of surveys. This is one of the recent ones we did. AAU means American Association of Universities. It's sort of the 60-something biggest research universities in the United States. We did a sample of, how do I get this to go away? We did a sample of, so I'm just trying to get this line at the bottom here to go away. Anyways, I can't make it go away right now. But we did a survey about, so this was surveys about 400 or 500 people, asking them about goals and asking them to rank goals on a 100-point scale. The survey was set so that they started at 50 and they had to move the slider off 50. And what we found is that almost invariably, scientists' biggest goal when they're thinking about communicating with adults, we didn't focus on communicating with kids, but when they're communicating with adults is getting decision makers to use scientific evidence, that use scientific evidence. They don't necessarily, we haven't asked them about, do you want specific policies? But we say, like, do you want, how much of a priority is getting policy makers to use scientific evidence? That's the biggest goal. There's this broad one of ensuring our culture values science, which I think is like that legitimacy goal is kind of important. There is getting young people to choose careers, ensuring adequate funding. I don't actually think of strengthening my reputation as a goal. A funder wanted us to put it on there. But you can see that that's the one that's below 50. Everything else, the scientists, those are all priorities for us, which to me says that we do need to do more work in this area, but we're finding that scientists absolutely want something to happen from the time and money that they put into communicating. So that's goals, and so to me that's a really important thing. We're differentiating goals from other types of things. So one of the things we're differentiating goals from, I'm gonna have to move this. One of the things we're differentiating goals from is tactics. So at the other side of things, there's beyond goals. Tactics are what I think most of the communication training is dealing with right now. Most of science education, I think, deals with this too. And this is about what do you say, who says it, how do they say it, where do they say it, so who says or does what, with who, in what way, through what channel, behaviors, messages, the tone or intensity of a communication, the channel, the source. Do I have a person from this community communicate or somebody from that community? Do I have a man or a woman do the communication? Do I get them to be funny or do I get them to be serious? Do I get them to say X or say Y? The behavior one's really important for me, I think, too, just to mention, is that, when we're talking about communication, we communicate through things like, what do I wear? How do I set up the room? How do I do my hair? I don't have hair. But, there's all kinds of behaviors that we do to communicate that also matter. But they're also, the key thing with tactics is they're all choices that we make. Oops, let's see.
And so, and again, this is where the training, most of the training emphasizes, it's something like telling a story. A story is a tactic. It's nothing, it's not something unto itself. It's a thing that we do to achieve something else. You know, the fact that we choose Facebook or Twitter or Instagram, that's a choice because we think it's going to give us something else. It's not a goal unto itself. My goal isn't to have a Facebook account or to have a Twitter account. It's to accomplish something. But the Twitter account lets me do it. It's a technology that enables me to achieve something else. And so those are just tactics. And I like tactics. And one of the things we've surveyed, we had an article in oh, and I really wish this would stop cutting this off. So we did. This is an article that was in PLOS One. That's what's being missed here, where we surveyed. What was it about? We surveyed about 1,200 Canadian scientists, natural scientists, and we asked them how they felt about various tactics, because we were worried that, again, trainers had told us that scientists aren't willing to do certain tactics. Scientists don't like to be told that they should dress in a certain way or that they should speak in a certain way. And again, we found, in this case, it's on a 7-point scale where, you know, we asked them if they would it be okay to do a specific behavior. And what we found is that scientists are willing to do all kinds of different specific tactics if you ask them to. Particularly, they're willing to speak in a way that helps to connect. They're willing to frame an issue in a way that resonates. They're willing to do things to make sure that audiences feel listened to. They're willing to tell stories. They're willing to talk about their motivation, all of these things. And so that's just the descriptive thing. Underlying that, if you actually go to the PLOS One article, which is publicly available, what we find is, like, we would try to understand, well, what makes it more or less likely that somebody's willing to do that? And what we find consistently is that if a scientist thinks that a behavior is going to work, that a tactic is going to work, or that a goal is going to work, they're more willing to do that tactic. So that we think of that as response efficacy. If you think something's going to work, you're willing to do it. If you think that you have the skills to do it, you're more likely to do it. Yeah, and so, and actually, and one of the interesting things we also know from these sort of surveys is that when we ask scientists if before this survey, had they ever thought about that tactic, how much time had they spent thinking about the tactic, most of them have never thought about these tactics. And so they don't know about them, so they can't do them. But once you ask about them, you find that, in fact, they're quite willing to do it in the cases where they think it's going to be effective, that it's going to help them achieve their goals. But that's tactics. We're starting to study more about tactics. But what I really care about, what the book is really about, is what I'm going to talk about is communication objectives, which you can think of as outcomes, as communication outcomes. But if I plan for the outcome, it's an objective. And so if it's unplanned, it's just an outcome. If it's planned, then it's an objective. And that, to me, is the core bit of science communication. And it's what people, this is my building back in East Lansing, Michigan. It's what people study in my building, tentatively. And I'm going to also say something a little bit about how I'm thinking about science communication specifically. There's lots of people in communication who study what we might call system one processing, or heuristic processing, or peripheral processing. And this is that sort of fast communication. You know, if you, Malcolm Gladwell has been translated into every language now, I think, and he wrote a book called Blink, for example, about heuristic processing or system one processing. And that's fine, there's nothing wrong with that. This is often what advertising does. You know, they show you something fun and it's sort of like, it's for automatic quick processing. But what I think a lot of us are dealing with in education and in science communication, particularly when we talk about this idea of public engagement, what we're really talking about is cognitive engagement. Communication that we do to get people to slow down, think a little more carefully. And we know from cognitive psychology that this is where people form beliefs. People form beliefs not from these, you know, they can over time form beliefs, but they form beliefs, the beliefs that are going to be stable and that form our attitudes when we find ways to get people to slow down and think a little bit, and that's what they do. And so when I think of communication, the communication that I care about when I work with scientists isn't this sort of advertising heuristic processing. It's what I'm going to move this guy again. It's what I think of as slow communication, right? It's that over time, I'm trying to get people to think a little bit about science or scientific issues or scientists, and that I think that over time, this is the sort of how we understand an attitude,
that it's going to be that accumulation of evaluative beliefs, that ultimately make up how people think about science. And so I'm really interested in science communication, and I think this is true of museums too. It's nice to give people this sort of like short-term positive thing, but really over time, what we're talking about is a cumulative development of beliefs about science. Now, I'm going to change page here. The thing about this is that there's lots of different kinds of beliefs, and so what my book is about is really about all the different kinds of beliefs. And I don't mean beliefs here in the sense of like I believe in God or I believe in a higher power. It's a belief in the sense that I believe that scientists care about people like me. I believe that the Earth goes around the sun. So in the context of knowledge, so we can think of knowledge, for example, is a correct belief about the natural world. Scientific knowledge is a correct belief about the natural world. But there's all kinds of different beliefs. This is the ice cream store at Michigan State. We have our own, it's a big university, we have our own ice cream store with the students make different kinds of ice cream. And there's lots of different kinds of ice cream. And just like that, there's lots of different kinds of beliefs that I care about. And I'm going to spend sort of the remaining part of my time just talking a little bit about why I think getting scientists, science communicators to think more about this sort of menu of beliefs, the range of different flavors of beliefs is a really important part of science communication. And so this is sort of my overall model. We've talked about goals already. Here's how I think of goals. Those are the things we want to happen. We've talked about tactics. Those are what we do to make something happen. That's how we design our exhibits. That's what we write on our exhibit walls. It's what we train our interpreters to say. But the thing that really is important, I would argue, is the stuff in the middle. And we talk about. So let's talk about a couple of them. So the ones that I actually care about the most, the one that my own research has traditionally focused on, is this whole suite of beliefs about people perception. Sometimes we talk about this as people perception. And so, for example, we know from lots of research, and so each of my book has a chapter on each of these 5 types of beliefs, and we know that each of these 5 types of beliefs matter to how people think about scientists. And so, for example, people have discrete beliefs about whether or not they think scientists care about people like them. The degree that scientists are nice, that scientists are motivated by the public good. Those are distinct beliefs. People also have beliefs. People also have beliefs about the degree to which scientists are honest. Do they have integrity? That they lie or they don't lie, or that they're... And these are related, right? So you might say, like, person doesn't care about me, but they're lying. So these are all related, but that's a distinct type of belief, the degree to which somebody is honest or dishonest. People have beliefs about, do scientists, are they open? Are they so stuck in their own head, or are they willing to listen to other views? That's a distinct type of belief. People have beliefs about, scientists are, they're white males, or they're older men, or they're crazy, or they're weird. People have beliefs about whether science, in this regard, we could talk about that as identity. People have beliefs about whether scientists are similar to them, whether they share their values. And they also have beliefs about the degree to which scientists are competent, that they know what they're doing, that they're skilled, that they're smart, that they're... And the neat thing about all of these, and the reason that I really think about we need to prioritize sort of this menu of objectives is because what I found, move this guy again, what I found in talking to scientists is that if I say, all right, we've done some research and we found that people don't think, that your audience, the people you care about, aren't sure if you're honest, right? And I'm going to step back for a second. I should have said when we talked about goals, we often talk about in communication is know your audience. I'm going to argue another really cool thing about goals is that if you have a goal, it's probably audience specific. Because you say, I want this behavior to happen. Well, you can't say that unless that sentence includes a person. I want policymakers to do this thing. I want young people in this community to drink less, smoke less, make better choices about
choose a science career. And so that probably your goal is very audience specific. And so if I do some research and I can say, well, your audience, the people you care about, those kids that you're trying to reach, or those policymakers you're trying to reach, don't think you're honest. Well, this is really helpful, because now I can say, well, okay, now what tactics could we do? What communication choices could we make to make it more likely that they would see you as honest? What can I say that's going to make them perceive me as more honest? How can I behave differently to make them perceive that I'm honest? I shouldn't make that, so it's all probabilistic. What can I say to make it more likely they're going to perceive me as honest? I have to admit, the one I actually care the most about is this middle one, this willingness to listen beliefs. People's beliefs that scientists are open and open to hearing from other people. And so this is where, so if I start asking scientists that I work with, well, imagine that people think that you're not willing to listen. What could you do? And so you start thinking, we could, in the terms of behaviors, we could leave time for discussion and questions. We could show up early at the meeting and stay late at the meeting so that people get a chance to talk, say what they want to say. We could make sure that we're available online at certain times so people can reach us. Again, the thing that I love about being really specific about, hey, what beliefs are we trying to foster, is that it makes the choice of there's an infinite choice of tactics that we can choose at the end of the day, any combination of things. There's a pretty limited set of beliefs that we're trying to affect. But if we're really careful about thinking about what beliefs we need to affect, we can start to prioritize our tactics. I have to move this again. And another really important part about being focused on objectives is, remember I said that objectives are also outcomes. Just because I don't pay attention to an outcome doesn't mean that people aren't going to make a judgment about that outcome. So if I don't communicate that I'm honest, or I don't communicate about what motivates me, people are going to fill in that blank. People are going to try to make some judgment. And so I have to some extent, if I care about how people perceive me, I have to make sure I'm responsible as a communicator for making sure that these are managed. And I should say, when I talk about museums, on my phone, for example, every time I go to a science museum or a science and technology center, one of the things I've noticed is that there are often very few images of scientists. We know from lots of research that how people perceive a group matters. And so I've always wanted to do research on how science museums and science centers portray scientists, and whether or not they're doing, and whether or not they could do more, perhaps, to make sure that people are perceiving scientists as motivated by the public good, as honest, as willing, as open and willing to listen, as similar to other people. Now, competence is a funny one, because it turns out people already believe that scientists are competent, so we don't really need to do a lot of work on that one. But I don't know if people saw last year, Gallup and the Wellcome Trust did that big survey all around the world about what people think of science and scientists. And what they found was that, in fact, people are really worried about the integrity of scientists, particularly scientists that are getting funding from industry sources. And so we need, as a community of people interested in science, we need to ask ourselves, are we doing enough to achieve the objective of ensuring that people perceive scientists as honest? People also think that we're not particularly open and willing to listen. The idea of ivory towers, or the idea that we're distant and cold scientists, I think is a big problem that anybody involved in the science communication community should be thinking about trying to play a role in solving. Let's see, what else we got? And then, so there are other types of that. So those are the objectives I have to admit that I care about the most, because they're the most relevant to my own sort of public opinion about science research. But there's other types of objectives. So there is the traditional objective just of knowledge, right? So I want people to believe that the world works in this way, that the Earth goes around the sun, that that entropy is important, whatever it is, whatever you're designing your exhibits. Those are perfectly valid beliefs. There's always going to be, when I think of science museums, I often think of really a big focus on the objective, emotional objectives or affective objectives about interest, excitement, those kind of things. Nothing wrong with those. They're not beliefs, so interest, affect, they're sort of a different category of outcome, but they're sort of the traditional interest, affect, emotion, joy,
excitement, those sort of things. I'm not going to talk a lot about framing, but that's always an important issue. So do I frame an issue as being, is it a health issue or is it an environmental issue? Is it an issue that's important now or in the future? That's another type of objective that's a bit tricky. Probably the more common objectives, though, are these other types of objectives. And I think these are the behavioral objectives are pretty common. So for example, I have to move this again. Excuse me. The perceived risk and benefit beliefs. This is a chapter I'm working on right now. We know a lot about that. In fact, so in training, if there's one thing that trainers focus on, if there's one type of objective beyond, speaking clearly, which is a tactic, they do talk about the benefits of your research. Talk about how you're trying to solve a risk, solve a problem. And so that's pretty common, and I think most museums lots of people already do that. But that is a distinct type of belief, and this is a belief that's separate from knowledge, right? Like I can believe that nuclear energy is going to solve environmental problems without knowing how nuclear energy works. I can believe that vaccines are helpful without knowing the science of vaccines. And so these are a distinct type of belief from knowledge. Another one that's a little less common. So this is a very common thing in the United States. So let's say that we have a problem that students drink too much, and one of the problems is that, so if you're out in the evening and you're going by the bars in our town, what you see is the drunk kids stumbling around. Or drunk adults or whatever. And so you can start to, if you see that all the time, you can start to get a sense of that it's normal, that it's descriptively normal for people to drink, and so you might feel pressure to drink yourself. What of course you can't see is all the people who aren't out drinking, who are home at their house, hanging out with their friends or at the library studying. And so there's this idea that we can sometimes get incorrect sense of what's normal. And we can call those descriptive norms, or just an understanding of what people expect. I once was doing research when I was at the University of South Carolina, and we learned that, for example, the students cared deeply about the environmental issues, but they had no idea that their friends and neighbors also cared about the environmental issues and everybody wanted everybody else to take more environmental actions. But they never talked about it, so they didn't know. So they didn't have a sense of we talked about it as an injunctive norm, what people expect of other people, because it wasn't communicated. If there's one thing I've learned in Singapore, is there's lots of signs around here telling us how we're expected to behave, which is interesting. But those sort of beliefs really matter. If you want somebody to behave in a certain way, if you think it's socially appropriate to act in certain ways, you have to do things to communicate that to that. And so on my campus, we have a ongoing campaign about encouraging students, helping students recognize people are most students aren't drinking that much, or most people are taking care of their friends. In a science context, that might mean like, here's what we really know about what other people think about science, or here's what other people think about science careers. And then the last one I'm going to mention, and I think this is a super important one, is efficacy. And there's probably two different kinds of efficacy beliefs. There's, do I think something will work? I think if I stop smoking, I'm going to feel better. I think if I drink less, I'm going to have fewer problems in my life. Or that's response efficacy or self-efficacy. That I have the ability to smoke less. I have the ability to drink less. I have the skills and capacity to consider a scientific career. I think this one's somewhat common, though when we talk to trainers, nobody ever brings it up. I think sometimes it sort of works itself in there on itself. But part of being a good communicator, I think, being a strategic communicator, is having the words to describe these things. To say, yeah, that's a distinct type of belief that I could prioritize if I wanted to. And in fact, so one of the things, again, this is surveys we've done with scientists, and we've done these surveys a bunch. There's some citations here, but so that we've done papers on this where we've asked scientists, would you be willing to prioritize some of these different objectives? And what we find, and this is actually where we find that, generally speaking, scientists would be willing to prioritize all kinds of objectives, but
the problem we would see, and this goes back to the fundamental problem of science communication, the objective that scientists seem to want to prioritize is teaching people about science, that science education objective. They tend not to prioritize, and then also the excitement, affect objective. They tend not to prioritize, or they prioritize to a lesser degree, objectives about how people perceive scientists and how people, framing. And the thing that frightens, one of the things that frightens me a little bit is that they prioritize at the lowest level. The lowest thing that they prioritize is hearing what other people think, which it really worries me, because to me that's one of the most important priorities when we think about scientists communicating. Is if we're committed to two-way communication, then scientists should prioritize hearing from other people. And in fact, what they should really prioritize is changing their own beliefs. Just like, so we can. Just going to slip back here. If we say that all of these beliefs are important, these are things that might change in our audience, there are also things that can change in scientists. Scientists can change their beliefs about a certain public's, their stakeholders' abilities. Scientists can change their beliefs about the honesty, integrity of their audience or their stakeholders. Scientists can change their beliefs about the degree to which other people that other people are able to do a behavior. Scientists can change their beliefs about what other people believe, which would be normative beliefs. So all this to say that if we're committed to two-way communication, then this should be a much higher priority for communicators. A couple last things. So one of the things that, and it's sort of related to this, one of the things that I think being really clear about this broader range of communication objectives is that it's when we get to thinking about evaluation, it really helps. So I'm involved in a project right now with a bunch of science festivals across the United States, where we're using a common instrument to measure how people perceive a particular talk that a scientist gives. And what we're doing is we say that we care about how scientists are perceived, so we're asking things like, how much did the scientist you saw speak seem to care about their audience? How open-minded did they seem? How competent or incompetent did they seem? So if we're really clear about the objectives that we care about, that we're prioritizing, we can use those objectives to evaluate any talk, any event, and not just ask, did you find that interesting? Did you learn something? Those are important, but there's so many other things that we can do. It also is a great way to think about, when we think about a tactic, it's like, well, why do we really think, in science communication, there's a big emphasis right now on dialogue. But dialogue is a tactic. It's a thing we do. We create conversations between people. What do we hope to happen because of those dialogues? Well, we hope to happen is that people will become more efficacious. We hope people will develop better perceptions of scientists. We hope, and so it helps us talk about what is actually happening, what gives us clarity on what we think might actually be happening in a thing. Same thing with stories. Like, why is a story? So there's a tactic of a storytelling. What is it about stories that are so good? Well, maybe it's because a story where a scientist is involved in helping other people shapes perceptions of scientists. Stories aren't just about a better way to teach people, but they're also a better way to shape how people perceive other people. So again, it gives us, if we're really clear about objectives, it can help us give us clarity about what we're doing in communication. And let's see here. Yeah, and then we can extend this idea out. And so if we think about like the research we've been doing that underlies our work, is any behavior we want a scientist or a science communicator to do, we can step backwards and use sort of traditional behavioral models to talk about, well, let's say that I want to get a scientist to tell a story about his or her motivations for research. Well, so I need him or her to be willing to do that, and then I need to change the attitudes that the scientist has to telling a story, the normative beliefs that the scientist has to telling a story, the efficacy beliefs that the scientist has to tell a story. Or maybe I want, and this gets to this question of effect, again, this is a question of effect, maybe I want scientists to frame something in a certain way. Again, I need to think about what's the scientist's attitudes towards the specific framing I care about? What do they think the normative beliefs? What do they think their colleagues and friends would think if they framed an issue in that way? What do they think? Do they think framing it in a certain way is going to work? And we can do that. One of the things I'm really interested in, how do we make sure that scientists budget for communication? Again, we need to think about
What are scientists' attitudes about? Do they think it will be beneficial to budget for communication? Do they think their colleagues will look down on them if they budget for communication? Do they think that budgeting for communication will work and that they have the ability to communicate? We can do that we can think about any of these behaviors as behaviors that we want to promote. And this is the book. So each chapter is a different objective. In each chapter, we talk about the objective, like in terms of conceptualizing the objective. And then we talk about what do we know about the tactics that can lead to the objective? What do we know about what's going to make somebody be perceived? What's going to increase the odds that an audience, a stakeholder, perceives a scientist as caring about, as being warm or caring about the stakeholder? What kind of things increase the odds that a scientist is going to be perceived as willing to listen? So each chapter has a bit about tactics, but then it has a bit about goals. If we convince somebody that scientists are willingness to listen, what outcomes can we expect? What goals, what behaviors can we expect to result from that? The tone is pretty informal. It's going to be meant for people who are, move this again. The tone of the book is pretty informal. It's meant for people who aren't necessarily researchers in communication, but are generally interested in being better communicators. There's lots of science communication books out there right now that talk about tactics. Here's how to tell a story. Here's how to deal with the media. Here's how to, clarify, to hone in and clarify your message. What I would argue that we're missing in this literature, in the science communication literature, is a discussion of what we know about what can cause certain beliefs, what beliefs there are, what sort of objectives exist, and what we can do to achieve those, and what effect achieving those will do. And then, I should say that one of the biggest things that I found in writing the book is how hard it is to find. There's lots of research on how to understand a concept. What is a warmth belief? What is an identity belief? There's very little research on what can I do to shape identity beliefs? What can I do to shape warmth beliefs? That's really hard to find. And so I'm hoping once I finish this book is to think more about trying to build out a research program that sort of makes sure we have the evidence base for. If you want to achieve this objective, here are some tactics you can consider. And yeah, and also I'm going to stop there. And thank you for being willing to listen to that 50 minutes of that. And I would love to entertain any discussion or questions that you might have. Okay, so thank you very much, Dr. John, for a very informative lecture. So I think now we can go ahead about the questions. So my staff will type the questions to you. While she sends you the questions, we will have a brief translated to Thai. Is that okay for you? That's fine, yeah. So you're going to send them by text? Is that what I'm understanding? Yeah, she will send the questions by text. Okay, let me figure out, I got to figure out how to find that. Let's see here. No? เดี๋ยวใครได้ช่วยกันนิดนึงนะครับเพราะว่าก็ฟังไม่ค่อยทันเหมือนกันนะก็จริงๆแล้วถ้าดูตามที่จอห์นเล่าให้ฟังเนี่ยเขาจะเริ่มค่อยๆไล่สไลด์ของมาเรื่อยๆนะฮะคือเขาเป็นคนที่เขียนหนังสือด้วยนะครับประเด็นหลักๆเขาคงจะมองไปที่เรื่องของการสื่อสารวิทยาศาสตร์ในนักวิทยาศาสตร์อันนี้เดี๋ยวเราต้องช่วยกันเสริมครับอันนี้ชัดนะครับ All right, I see that. Is COVID-19, do you have any opinion on the role of science communication in this situation? What do I think? Yes, I do. So I would argue is COVID-19 outbreak, do you have an opinion of the role of science communication in this situation? Okay. So yeah, I mean, so from my perspective, if I was, is that okay? Should I just, there's more typing. Okay, so John? Yeah? We will give a brief translated in Thai for a bit about your lecture. So we will type all the questions to you in the chat box,
and then we will back Okay. to you again for all the Okay, answers. I will hang up while you All right. just signal me when you want me to start answering. Okay, thank you. All right. Okay, sorry about that, John. No worries. โอเคฮะก็เดี๋ยวเล่าลำดับคร่าวๆของที่เขาเล่าให้ฟังนิดนึงครับเดี๋ยวรายละเอียดอาจจะช่วยกันแชร์ออกมานะครับก็จริงๆแล้วเขาก็จะมองไปที่เรื่องของว่าทำยังไงนักวิทยาศาสตร์จึงจะสื่อสารวิทยาศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพฮะเขาใช้คำว่า effective ด้วยนะฮะก็คือว่าเขาก็จะมีตัวโมเดลอันหนึงที่เขาที่น่าสนใจมากก็คือเขาจะเซตขึ้นมาเป็น goal tactic แล้วก็ objective อะไรพวกนี้นะครับซึ่งเขาก็จะค่อยๆไล่อธิบายไปว่า goal คืออะไร objective คืออะไรแล้วก็ tactic คืออะไรจริงๆแล้ว goal เนี่ยมันก็คือว่าเราต้องการให้การสื่อสารวิทยาศาสตร์มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะส่วนตัว tactic นั่นก็คือวิธีการที่จะช่วยให้การสื่อสารวิทยาศาสตร์ตัวนั้นเข้าไปถึงได้นะฮะแล้วเขาก็ค่อยๆไล่อันนี้ฮะไอ้โมเดลเมื่อกี้นะครับไอ้ที่เป็นกล่องตรงกลางแล้วก็มีตัวอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆไล่มาว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างนะครับแล้วก็คือถ้าสังเกตให้ดีมันคืองานก็กึ่งงานวิจัยของเขาเลยที่เขาทำออกมาว่าเขามีข้อสรุปแต่ละเรื่องมีเอฟเฟกต์ออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มันเกิดผลอย่างไรบ้างในมุมของนักวิทยาศาสตร์ที่เขาไปคุยด้วยแล้วเขาไปศึกษาด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็ความต้องการของเขาจริงๆเนี่ยเข้าใจว่าเขาต้องการที่จะตอบคำถามเรื่องว่า how can we get the scientists to communicate effective นะฮะแล้วก็สุดท้ายเขาจะมาพูดถึงเรื่องของไอตัวหนังสือของเขาอ่ะทีนี้ลองมาลงรายละเอียดคือในส่วนของโกขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะคะอ้อมอาจจะจับประเด็นไม่ครบก็ได้นะคะคือเขาสิ่งสำคัญที่สุดโกของเขาไม่ใช่เพียงแค่คำให้คนเขารู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์เท่านั้นหรือเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งแต่สิ่งสำคัญที่สุดคำถามที่น่าสนใจสำหรับนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ก็คือว่า behavior ก็คือพฤติกรรมของคนฟังจากเราเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปอย่างไรซึ่งจะมีสไลด์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าพอเราพูดจบไปแล้วในเรื่องหัวข้อที่เราต้องการให้เขารู้เนี่ยเขาซื้อไหมเขาทำอะไรต่อไหมแล้วก็เขาเนี่ยมีการสนับสนุนเพิ่มเติมมากขึ้นหรือไม่นะคะหรืออาจจะทำความเข้าใจในระดับหนึ่งก็ได้นะคะอันนี้ที่พอดีจะจับประเด็นได้เช่นเดียวกันทีนี้นะคะแล้วก็มันสำหรับคนนักสื่อสารเนี่ยมันก็ต้องทำให้เราเวลาเราจะสื่อสารอะไรนะกลับมาลองดูซิว่าเราทำอะไรลงไปหรือออกแบบอะไรในการสื่อสารออกไปแล้วเนี่ยมันจะไปเปลี่ยนพฤติกรรมยังไงได้ซึ่งอ้อมสำหรับอ้อมนะคิดว่าเป็นตัวที่ช่วยได้ในอย่างหนึ่งนะคะส่วนเทคนิคการสื่อสารหรือแท็กติกที่เขาใช้นะคะมันมีคำถามที่น่าสนใจเดี๋ยวอันนี้พี่เจี๊ยบน่าจะให้ในเรื่องของสไลด์เนี่ยกับเพื่อนๆได้เพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าเราจะทำยังไงบ้างในการสื่อสารใช่ไหมคะพี่ตุ๊กครับจริงๆขอโทษทีที่ไม่ได้ให้สไลด์ไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยได้เวลาใช่ไหมครับส่งให้เราใช่ไหมฮะคือมันจะมีตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่เขาทำกับนักวิทยาศาสตร์เองซึ่งมันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่จะน่าคิดเหมือนกันก็คือว่าคนที่มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ค่อนข้างที่จะเข้าใจตรงนี้ได้ดีว่าพอเราไปถามนักวิทยาศาสตร์ว่าโกของเขาคืออะไรเขาตอบลำบากมากใช่ไหมครับเพราะส่วนมากนักวิทยาศาสตร์ก็จะถูกอยู่แต่ในห้องแลบไม่ค่อยได้สื่อสารเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาบอกได้คือเขาทำอะไรลงไปเท่านั้นเองนะครับจะพูดถึงโกพูดอะไรก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนั่นเป็นสิ่งที่ทำไมจึงต้องมาสนใจว่าเราจะทำยังไงให้เขาพูดได้เพราะว่าเราเชื่อว่างานทางวิทยาศาสตร์มันมี impact กับสังคมในหมู่ส่วนมากอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ประเด็นอื่นมีพี่ปุ้ยช่วยเสริมหน่อยไหมค่ะประเด็นอื่นก็คือเขาก็เหมือนกับยกตัวอย่างงานวิจัยในหนังสือเขาที่เขาพยายามเก็บรวบรวมมาอย่างสไลด์แรกที่มีคำถามเยอะๆค่ะก็สัมภาษณ์นักวิทยาศาสตร์ประมาณ500คนส่วนสไลด์ที่2ที่เป็น participatory อะไร participate เราเรียกไม่เคยถูกสักทีอันนั้นนะคะวิธีการนั้นก็คือสัมภาษณ์ประมาณ1,200 คนใช่ไหมคะก็จะออกมาประมาณอย่างที่เป็นข้อมูลที่เขาเห็นมาแล้วก็เราก็ really look forward to read the book ใช่ไหมคะโอเคค่ะก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งประเด็นหนึ่งที่เขาให้ความสำคัญมากก็คือเทคนิคที่เรียกว่า slow communication บางครั้งเวลาที่เราสอนเด็กหรือว่าให้ความรู้กับไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยบางทีเราต้องค่อยๆดูว่าความเชื่อของเขาที่มีมาเดิมตั้งแต่นานมาแล้วอะแล้วก็ที่เขาค่อยๆรับไปในทุกๆช่วงอายุของเขาอะมันช่วยเชฟ belief ที่เขามีต่อวิทยาศาสตร์ได้ยังไงบ้างเนาะเราก็เลย
บางทีนักวิทยาศาสตร์ก็พุ่งไปให้ข้อมูลอย่างเดียว เราไม่ได้ถามเขาว่าอ้าวแล้วตกลงคุณมี perception ต่อวิทยาศาสตร์ก่อนหน้านี้ยังไงบ้างเขาอาจจะเชื่อมาอย่างเขายกตัวอย่างว่าโอเคฉันเชื่อว่าระเบิดนิวเคลียร์ไม่ใช่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ดีต่อสิ่งแวดล้อมแต่ว่าเขามีความเชื่ออย่างเงี้ยแต่ความจริง knowledge จริงๆมันคือยังไงบ้างเราก็ต้องกลับไปดูด้วยไม่ใช่ว่าแค่แบบ push information ให้เขาอย่างเดียว อันหนึงที่เขาพูดแล้วคิดว่าดีก็คือว่าคำถามที่เขาบอกว่า what can I do to achieve identity belief อันนี้มันเหมือนกับเราต้องมาหาก่อนว่า identity belief เนี่ยมันคืออะไรในความเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะเกี่ยวเนื่องในอนาคตกับงานที่เรากำลังจะทำออกไปด้วยเหมือนกัน มันมีอันหนึงถ้าเกิดเปิดที่สไลด์ดูไม่แน่ใจว่าเปิดกันได้ไหมคือมันจะมีสไลด์ตรงเนี้ยภาพเนี้ยที่เป็นหยดน้ำฮะมันคือเขาพยายามทำให้เห็นได้อย่างสื่อได้อย่างชัดเจน ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน แต่ว่าแว็บแรกที่เรามองเนี่ยเราไม่เข้าใจหรอกครับมันเป็นเหมือนกับสมการทางวิทยาศาสตร์ แต่จริงๆคือเขากำลังพูดถึงว่าเดี๋ยวผมขออ่านนิดนึงตัวมันเล็กมาก attitude เขาบอก attitude ของคนเนี่ยนะครับมัน A เท่ากับ sigma b e attitude ของคน A คือ attitude นะครับเท่ากับผลรวมระหว่าง B คือ belief E คือ evaluation ก็คือว่าความเชื่อ attitude เนี่ยมันเกิดจากความเชื่อการรวมกันของความเชื่อกับการพิสูจน์แล้วหรือการประเมินแล้วก็คือความเชื่อที่ประเมินแล้วเนี่ยสุดท้ายมันรวมกันสะสมกันมาเนี่ยมันเกิดเป็น attitude ได้อันนี้เขาค่อนข้างที่จะทำให้เราเข้าใจได้ค่อนข้างชัดเจนว่าไอ้ slow communication work ของเขาที่เขาว่าเนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่มันทับถมกันเข้าไปเพราะฉะนั้นเวลาเราจะสื่อสารแล้วให้มันเกิดการเข้าใจเนี่ยมันจึงคล้ายๆกับว่ามันต้องไปอ้างอิงในสิ่งต่างๆที่มันค่อยๆเกิดขึ้นมากับเขาด้วยส่วน fast ที่เขาบอกว่าสื่อสารแบบอย่างรวดเร็วก็คือมันเป็นการเขาเรียกให้ความเข้าใจลงไปตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วช่วยการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ดีมันควรจะมาจากการที่ไปอ้างอิงหรือเสริมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วของเขาด้วยนะฮะมีตรงไหนเพิ่มเติมไหมครับเพิ่มเติมพี่น้อยเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าเราน่าจะช่วยกันใช้เวทีนี้ช่วยกันแชร์ใครได้ประเด็นตรงไหนช่วยกันแชร์เพราะว่าอย่าลืมว่าเราเองก็ไม่ใช่นักแปลมืออาชีพเหมือนกันอาจจะตกหล่น จดอะไรเพิ่มได้อีกคะคุณเมย์กับพี่เอ็มมีประเด็นไหนเสริมไหมคะอยากจะเสริมตรงไหนไหมคะแล้วก็โอเคพี่น้องก็มีจริงๆคือภาพใหญ่ของเรื่องนี้มันคือเขาอยากจะบอกว่าการที่เราสื่อสารนะครับทำไมถึงต้องพูดถึงเรื่อง strategy นะครับก็คือต้องการให้เหมือนเราคิดให้เยอะขึ้นว่าเราจะสื่อสารไปจริงๆอย่างคำที่บอกว่า go ครับมันไม่ใช่แค่อยากให้รู้เนาะคือเราอยากจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันต้องคิดให้ถี่ถ้วนแล้วก็พยายามนึกถึงว่าถ้าจะทำให้ได้แบบนั้นมันต้องทำยังไงบ้างนะครับคือต้องรู้ถึงคนที่เราจะไปคุยด้วยว่าเขาคือใครอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวหนึ่งที่ผมเห็นในสไลด์คือเขาจะพูดถึงเรื่องบางครั้งเรายังไม่ค่อยได้ใช้ความรู้ในด้านโซเชียลไซด์เข้ามาครับซึ่งก็จะเสริมกับที่พี่ปุ้ยก็พูดนะครับว่าบางครั้งคือเรารู้จักกับกลุ่มเป้าหมายของเราที่เป็นคนไทยมากน้อยแค่ไหนหรือยังที่เราจะสื่อสารอะไรออกไปบางทีเราอาจจะไม่ได้นึกถึงกลุ่มเป้าหมายเราเลยนะครับเราไม่ได้ค่อยใช้ความรู้ในเชิงที่มันเป็นโซเชียลไซด์เข้ามาช่วยกับเราในด้านของการสื่อสารอะไรเงี้ยครับคือเพราะฉะนั้นคือเรื่องที่บอกมันต้องเป็น strategy ต้องเป็น strategic มากขึ้นก็คือต้องพยายามคิดให้มันมีขั้นตอนมันมีอันนี้มากขึ้นนะครับก็คืออาจจะต้องมองไปที่คอนเทกต์ด้วยใช่ไหมคอนเทกต์ของเราเองกับของทั้งคอนเทกต์ของตัว scientist ที่เป็นคน communicator ด้วยแล้วก็คอนเทกต์ของ audience ที่เป็นผู้รับสารด้วยเพราะว่าเขาก็มีบางอันที่พูดในลักษณะนี้อยู่ด้วยเหมือนกันมีใครเพิ่มเติมตรงไหนโมเดลคำถามเยอะเลยใช่ไหมถ้างั้นถ้ามีใครอยากจะถามเพิ่มเติมเดี๋ยวได้นะครับเดี๋ยวตัดไปที่เซสชันคำถาม เราให้ท่านเขาตอบคำถามก่อนแล้วถ้าเกิดมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมเราสามารถเสริมหลังจากจบการตอบคำถามเนาะ
Okay, so Dr. John, I think we are good for Okay. for your questions. Seems like they have a lot of questions. You can, and we have a bunch of time if you could answer all of Yes. those. I can answer these things as we go. All right, some of these are my favorite questions. Okay. Some of the ones. All right, so COVID-19. Let's see. Yeah. So I think in the COVID-19 for me, the case is this is a case of where, again, so the first thing is figuring out what is the behavior what are the behaviors we want from what specific people? And I can think of myself in this context. And so I'm in Singapore right now. In Singapore, I have health insurance in the United States, which is very good, and I have the ability to pay for whatever I get. But I don't really know that I know there's been lots of communications about what individual Singaporeans should do if they have certain things. I have seen very little communication on how I'm supposed to behave if I have a cough or if I have a fever. And so to me, the thing is identifying those discrete behaviors that you want people to do. What is the specific, almost as specific as possible. If you have a cough, go here. If you have a fever, go here. And then you gotta figure out, well, okay, that's behavior. So for me, one of the reasons that we're anxious to go home is I don't know what would happen if if I had a fever and I went to my neighborhood clinic, I don't know what would happen if I went there. So I have a lot of uncertainty about, well, if I go there, they're going to, kick me out of the country, quarantine me, I don't know what's gonna happen. And so that lack of ability to know, I have risk beliefs that I don't know, but it's a risk uncertainty. I'm not sure what would happen to me if I went and said I had a fever. And so to me, the communication is well, if you want somebody to tell people if you have a fever, you need to figure out what is keeping them from reporting that they have a fever. Maybe every Singaporean gets a fever and is immediately rushing to their doctor. But I don't know. And so for me, the question is I don't know how much work they're doing to identify, particularly the barriers that keep people from doing the behaviors that they want. I don't know so in terms of perceptions of Singaporean healthcare systems, I don't know do I trust them? I guess I trust their competence for sure. Do I trust their benevolence, that they're gonna care about my well-being? I don't know if I believe that I think they might care more about the well-being of Singaporeans than some dude from the United States. And so that might be a barrier to my behavior. But again, the point is to identify, and so in the case of disclose information to doctors, we need to know what behaviors, what beliefs are preventing people from disclosing information. We know the behavior we want people to disclose information, but I don't think we know what beliefs, feelings, and this is where fear to me isn't exactly in my space because that's an emotion, it's not sort of this slow process. But over time, I've developed sort of a sense of how the healthcare system works that might affect my behavior. And so we have to be thinking about over time, how do people perceive decision makers in government? If you're afraid of your government, if you're afraid of how you're going to be treated because of your beliefs about who they are and what they care about, then it's going to be really hard in the short term to get people to do the behavior you want. And so this is part of the thing is there's the short-term stuff, I need you to do a behavior right now, versus the long-term communication where we need people to believe that their healthcare workers care about their well-being. We need people to believe that their healthcare workers are willing to listen to their concerns. And that's for that to happen, we need to be communicating all the time that showing people that these people do care about you. Just communicating that if you do this, you're not going to get locked in a cell for 3 weeks. Because it's really hard to get people to do something if they think it's going to be really bad for them. So that's the first one. From your experience of training science communicators, outcome or feedback. So the biggest thing is about, so the interesting thing for me is
So on one hand, people are really, I get invited, usually when I give a talk, I get invited to give more talks, which I see as sort of a good thing. And we do an evaluation, and people believe that I care about them, and people believe that we have knowledge. But there is still a sense that I'm still struggling with the idea of, I think what scientists want from the communication trainers is they just want to be trained to speak clearly. They like the idea that communication is simple. And so we're still trying to figure that it's just, if you speak clearly, everything will turn out great. And so we're still struggling with, how do we get scientists to think about, we're increasingly interested in, like, yeah, you can train a scientist to a certain level, but to some extent, we need people like you guys, we need experts. We need scientists to put their resources into hiring a person on their staff who has expertise. We need them to put resources into working with, or time into working with a professional. I think of this in terms of companies sometimes. Like, a president of a company doesn't necessarily think they're an expert communicator. They have somebody to help them. A politician doesn't write their own speeches. They have someone to help them with that. And so we need to think about, how do we get scientists to think, people in the science community, to put more emphasis on getting the help they need. And so mostly a lot of what I try to do is in my talks with scientists is get them to think about, wow, this is harder and more complicated than I expected. And I think I generally hear back from them that we're doing that. But this next stage of how do we do that? Question 4, can you tell us more about study of Americans' perceptions of scientists? So that's on, there's a 2018 report that's on the web. If you go to Science and Engineering Indicators, 2018, Chapter 7 is Public Opinion About Science. There's a new one coming out, I think, in April. Generally what we find is, and you can see actually there's lots of really good public opinion research about science in the United States from an organization called the Pew Research Center, a woman named Carrie Funk. But what we generally find when we ask Americans about what they think about science is they think science is great. They believe scientists are competent. They believe scientists care about people like them. They're not so sure about the integrity bit, especially when it comes to funding. I don't know, we haven't really asked about openness and willingness to listen. We don't have good data on that. But they are worried about specific issues. So on one hand, attitudes towards science. So one of the things that people sometimes think that people don't trust scientists. And as far as we can tell, that's not true. Yeah, they don't trust scientists completely, but people don't trust anybody. And of all the people they don't trust, scientists are at the list of people they trust the most. And so it's kind of like, scientists wish that everybody would just do whatever they say, but that's not realistic. But of all the groups in society, scientists come off pretty well. What else do we know about public opinion about science? People want funding for science. People, they sort of support for funding for science. And a lot of it is going up, but so is perceptions of the need for funding for lots of things. But generally speaking, the US is similar to some of the Western European countries like Denmark and stuff that has one of those sort of the most positive views about science. And but the weird thing, of course, is that the United States is also one of the countries where the fewest people believe in climate change, at least in the West. And that's a weird thing. But the thing about that is there's actually a fairly small relationship between people's overall views about science and their views about specific issues. And that's actually something I really want to study more and understand more. But it's an interesting problem. But generally speaking, people like science, they tend to be more pro-science, have science attitudes on specific issues. But the relationship isn't as deep as we would hope. And there's lots of interesting reasons about, again, this idea of identity. If you have an identity, if you're in the United States, if you're a conservative, if you believe in the Republican Party of Donald Trump, it's really hard for you to also believe in climate change, because you know that if you do, all your friends are going to make fun of you or dislike you. And so your incentives are to downplay the science around climate change, and I think there was a question here, which is perfect, which leads into this next question. When we try to communicate with people who have different beliefs, how should we plan to design the communication? Which is and so first of all, everybody has different beliefs than you.
And so again, and then we'll also, of course, have to say that it depends on what the behavior you want is. Sometimes I think scientists spend a lot of time spinning their wheels. So for example, so there are some people who don't believe in evolution. And so that's a very specific, they do not believe in the science of evolution. They don't. Now, interesting, if you ask them, what do scientists believe? They know what scientists believe. They know scientists believe in evolution. So it's not that they're unaware of evolution. It's just they've chosen, subconsciously perhaps, but for whatever reason, they say they don't believe in the natural selection, or the process of natural selection and evolution over millions of years. And scientists really want to change that belief. My question is, well, what behavior do you think is going to change if you change that belief? Like, what's your goal? Why are you putting all your energy into changing what people believe about evolution? I mean, if you have a behavior so the one behavior is they want to make sure that that evolution is taught in schools. Well, that's a very specific behavior. Now, so then we can think about communication that's about making sure evolution is taught in schools and that creationism isn't. Similarly with climate change. People really want people to believe in the science of climate change. Okay, but we know, but why do we want people to believe in this science of climate change? Because we want people to take behaviors to limit climate change. Well, it turns out you can get people to do the behaviors you want, buy an electric car, invest in nuclear energy, invest in wind energy and solar energies, without believing in climate change. You can think that, you know what, I'm going to do that because my city, the air in my city isn't very nice, and so I want to have, I'd like to cut down on pollution, and I'm really worried about my city getting flooded, and so I'm willing to do the mitigation efforts. And so you don't have to believe in climate change. You can get people will do a behavior for lots of different reasons. And so we think we have to change this one belief about scientific facts. But sometimes the behaviors we want, we can get at them other ways. We can find a coalition of people who choose a behavior for different reasons. Also related to this, we have to be another thing about being really clear about goals is that you have to recognize that there are some people you're never going to change. There are people that you just can't reach. And so then the question becomes is, how much time do you want to spend on the internet yelling at people who disagree with you? Like, how is that, if you're thinking about using our resources well, so what I want to do is I want to identify, and again, I often use political contexts. So there's people who are never going to vote for my party. And there's people who are always going to vote for my party. But there's people in the middle, right, who could go either way, and you want to put your effort into those people who could go either way. And the problem is, if I spend my time yelling at the people who disagree with me, who hate me, then how do I look to the people in the middle who I actually want to reach? And so I have this great colleague, a former PhD student of mine, Shupe Yuan, who's done research on what we call aggressive risk communication. And really the point is to show that if your approach to climate change communication or evolution communication is to call people names and make fun of people and be a jerk, what do you think is going to happen? And so one emphasis is on making sure that figure out who you're trying to change behavior of, and try not to look bad, and then don't get distracted and look bad by communicating in a certain way because you're dealing with the trolls or with the jerks. Also, so the shared identity bit here, I think there was a question about how do you communicate shared identity. So I think you communicate that by, we know that if we have shared goals, so people have lots of different identities. I'm not just an American professor or Canadian American professor who studies science communication. I'm also a father. I'm also a mountain biker. I'm also lots of things, right? All of us are lots of different things. And so the hope is that over time you can find places where you share, and I share values with all of you, right? I'm sure all of you care deeply about your family. I'm sure all of you care, or most of you, hopefully most of you care deeply about your family and about your communities and about making the world a better place.
And so we can find things where we share values and places where maybe we don't. But the point is to find ways to communicate the places that we do share values. For another big part of this is not thinking about, I think a lot of the trainers seem to design their training so that like we have to have an outcome in the specific context. So if I meet somebody, I have to convince you to believe evolution today, or I have to get you to believe climate change today. But if we think about this idea of slow communication and that the idea that beliefs accumulate over time, that we gradual formation of, or a gradual accumulation of beliefs when I get you to slow down and think. The point of any given interaction, of any given specific piece of communication, might just to leave one positive belief behind. Oh, that guy, that scientist was nice. That scientist seemed to care a lot about me. Oh, maybe I can do a little more on this issue. And that over time, if we think about the system of communication and ensuring a consistent set of positive messages related to science, gradually, and changing identity beliefs over time, it's this gradual accumulation. And so that when we do have a COVID-19 come along, we're prepared to deal with it because we talk about this in crisis communication research and public relations. Like, when you have a crisis is not the time to build a relationship with your stakeholders, right? You have to do the things to have the relationship ahead of time. And so those things, building relationships. And what is a relationship? A relationship is, when we think about I have a good relationship with somebody, that, or a good reputation, that's those beliefs, warmth beliefs, competence beliefs, integrity beliefs, willingness to listen beliefs, shared value beliefs. That's what a relationship is. Which also gets to this question. I think there was a question here about evaluate. Oh, good, I'm leading right into these questions. These are well ordered. So when I think about perception, how do I measure these things? I measure them, typically, one of the things when I work with, often with like people who organize events or people who are, is that they think that they don't want to take up their visitors' times with surveys, or they don't want to, if somebody does a training, oh, I don't want to take my trainees' time to make them answer a survey. If we're serious about communication, we need to find ways to ask people questions, specific questions. And that doesn't mean we have to ask everybody a survey, but we need sometimes to get people to answer our survey questions. And we need to ask them, did this person seem caring? Did this person seem open and willing to listen? Did this person does this organization care about people like me? Does this organization have ways where I can communicate? We have to do that research or we'll never know. If we care, ultimately we measure things we care about. If we care about if people feel, do you feel efficacious? Do you feel like you can make a difference on this topic? We have to do that. And so that's just straight up survey research. There's lots of ways to do that in ways that are less obtrusive. We're going back to more paper and pencil surveys and not trying to get people to do stuff online. Nobody wants to do more online surveys. So I think you measure them by, so I think I had a slide. I think you guys have the slide deck. So there's a picture there of the instrument that we use for the science festival events, where we just ask, did this person seem caring? Did this person seem honest? Did this person seem open and willing to listen? I think that's how you evaluate. It's a belief, it's a perception. The words all sort of mean the same thing. There's subtle differences. But for the purpose of measurement, you're really saying, like, what did you think? Did you think this about this person? Did you think that about the person? Oh, can you tell us when the book is available? Yeah, when I finish writing it, I think, and they finish editing it. So I'm on chapter 8 or 9 right now, risks and benefit beliefs. I still need to write the chapter on norms and efficacy and framing, and then the conclusion. Oh, and emotion. Oh, the emotion one's scaring me. I'm trying to figure out, each one of my chapters is too long, so I'm trying to figure out how to shrink down some of the back stuff. I think I may not do much on emotion, because it's the thing that I least understand. Maybe that'll be another book or a book from a colleague. There's also a question here about flat earthers. So the flat earthers are another chance for me to say, like, what are we trying to achieve when we communicate with flat earthers? Like, what do we think, what do we hope to happen? What behavior are they doing that is a problem for us that we feel we need to change? Yeah, they're weird and they say funny things. So one, I don't really know I think flat earthers are just
fooling around with it. I think they're messing with us. A lot of them are just messing with us. They're just doing it. But at the end of the day, if I'm going to put money into changing flat earthers' views, there's got to be some reason why I think that changing their views is going to change a behavior that I care about. Otherwise, like, you know, believe in the flat earth and peace be with you. I mean, I don't know what behavior they're doing that's so bad. I think another way to think about that is I think that's an opportunity for scientists. So Barack Obama, former American president, he used to go give public talks, and people would say mean things to him. They would get up and yell or something during his talk. And he was the best, because he would use that opportunity, quite apart from political stuff, but I just mean in terms of a public speaker. He would use that opportunity to look like the smart, grown-up, cool person in the room. He wouldn't get upset and yell at the person. He would use that opportunity. Somebody's saying something, lets that person look bad, and makes himself look good by being calm, cool, collected, and nice. You know, there's with a great, if you go on YouTube and watch some Barack Obama clips, there's this one where a guy starts yelling, and the Secret Service, his protection people come in and start dragging this guy out. And he says, no, he forgot his jacket. Make sure he gets his jacket. You don't want him to, he doesn't want to forget his jacket. Like, he's being nice to the guy who's being a jerk to him. And for me, I think there's a lot of stuff there for science communication, which is, if we think achieving our goals, if we think it would be helpful if people perceive the scientific community, people believe that scientists are nice and honest and competent and similar to them, then we have to prioritize communication that makes us look that way. I'll also use this as an ethical point, to make an ethical point, which is that if you're not honest and you're not caring and you don't like people, you can't pretend that you are. I'm assuming that that people are communicating true things about themselves. You know, you can't pretend to tell somebody that something's efficacious. But if you are efficacious, if you are caring, if you do, it's okay to tell people that. People want to know what motivates scientists. People want to know whether or not they can trust scientists, whether that they're honest. Let's see. But similarity difference between changing attitude and behavior. This looks like the last one. So conceptually, it's sequential, right? So the behavior is the thing we want, but you can't change behavior directly. The way you change behavior is by changing, in a statistical sense, the mediating variables, the things in the middle. The things I can change are how people's beliefs, people's feelings, and people's frames, right? That's what I can change. And through communication, the only thing I can change is people's beliefs, feelings, and frames. And so the whole point of what I'm arguing is that we need to have a really good menu. Anybody who's a communicator, who thinks of themselves in the business of communicating with other people, we need to have a really good sense of what are the types of belief, what is the menu of beliefs, feelings, and frames. If I'm a chef, I need to know I can cook with pork, I can cook with beef, I can cook with fish, I can cook with scallops. You need to know what are the ingredients you have available to you. And then you can concoct a wonderful dish with your tactics, which are the cooking. But you need to have those things available to you. And so what I'm arguing is that I don't think in my communication with lots of people involved in communication, is I think most of us, myself included, have had a limited sense of what are the ingredients, the communication objectives that I can use to achieve, and also an unclear sense of what's my goal, what am I trying to achieve in the end if I achieve my communication objectives. I just don't think we, as a community, know enough, talk enough about that sort of path from tactics to objective. So an attitude technically is the sum of your beliefs about a topic. So what is my attitude about nuclear energy? If you wanted to get at that, you would say, well, I believe that it's good for the environment. I believe that it's expensive. I believe that it's problematic in terms of waste. I believe that it doesn't have any health effects. I believe that most scientists think it's good. And so I have all these beliefs about nuclear energy. The idea is an attitude is the sum of those things. But so in an attitude, I can't communicate an attitude directly. I can communicate specific pieces of information that would underlie the attitude.
And I think I'm looking at tall 29 on my computer there, so I will stop there. What else? Is there other stuff we want to talk about? Okay, so I think that's all for today. Yeah. Thank you very much, Dr. John, for your very informative and excellent lecture today. I think your lecture are very inspiring and help us to realize that how we as the educator and the site communicator should think more about the goal and the tactics that needs to be. So I believe that we learned a lot from your technique and the lecture. So before you leave, I think we're gonna have some photograph sections. That Okay, we're doing photographs. yeah, could you exchange to your Oh yeah, let me see how to do screen that. to get a bigger? Yes. Your How do I phone. get it so I'm bigger? How do I make it so I'm bigger? So I have to turn off my sharing screen, right? โอเคขอเรียนเชิญพี่ๆผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านที่ด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนิดนึง Am I on the screen now? What's Yes, happening you now? are on the screen now. All right. Okay. I can't see anything. All right. There we go. And again, I'm so sorry that I couldn't be with you in person, but we were really looking forward to going to Bangkok and Yes, hanging out in the city, but Your lecture is excellent. I hope we can work with you soon in the near future. wonderful. And I'm easy, if anybody who's there wants to find me, if they Google my name, I am pretty findable. Okay, sure. Okay. I know I can see everybody's back, Yeah, but now I you assume can see you still our see back. me. Okay, So, wait a moment. yeah, no worries. คือตอนนี้เขาก็เห็นข้างหลังเราอย่างเดียวแล้วนะคะ Alright, so I think we now in a good position, so just give a big smile. Okay, 1, 2, 3. Long, eh? One more. Okay. Okay, one last time. Okay. Thank you so much, Dr. John. This is actually the first time of us taking a photos just like this. So. Hope it worked okay? Okay, so thank you very much, and we hope you and your family have a safe trip back home and stay Thank safe you. from the virus spreading. Though. We hope so. All Okay. right. Have a good night, guys. Or Have a good day. Bye bye. Yeah. Thank you. แย่ละลืมเป็นบางอันนะคะ อันแรกเดี๋ยวนะ เรื่องโควิด -19 เนาะเรื่องเดี๋ยวพี่แก้วช่วยขึ้นคำถามอันแรกค่ะ โควิด -19 เขาบอกว่า เดี๋ยวนะคำถามเราถามไปว่าบทบาทของไซน์คอมมิวนิเคเตอร์ในภาวะวิกฤตเนี้ยมันคือยังไงบ้างเนาะเขาก็เล่าถึงสถานการณ์ของเขาที่อยู่ประเทศสิงคโปร์คือเขาก็เล่าว่าที่นู่นบ้านที่สิงคโปร์อ่ะเขาไม่รู้เลยว่าตัวเขาต้องทำยังไงเขาไม่รู้ว่าใช่มัน lack of information ที่เขาบอกคือเขาไม่รู้ว่าโอเคมันไม่มี instruction ที่จะมาบอกว่าโอเคถ้าเกิดคุณไอแล้วทำยังไงต่อเป็นไข้ต้องกินยาอะไรยังไงที่เนี่ยที่สถานการณ์ที่เขาเจอมันไม่มีอย่างนั้นแล้วทีเนี้ยมันก็เลยทำให้เขาสร้างความเชื่อที่ว่าแล้วถ้าเกิดฉันป่วยฉันไปหาโรงพยาบาลhealth care ของสิงคโปร์เนี่ยเขาจะแคร์ตัวเขามากแค่ไหนเพราะว่าเขาไม่ใช่สิงคโปร์นี่เขาเป็นแค่แบบ random dude จากอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบว่าทำให้เขาสร้างความเชื่อความคิดที่แบบว่าโฮเขาไว้ทีนี้หนูก็เลยมองกลับมาที่ประเทศไทยของเราซึ่งคิดว่า instructionการปฏิบัติตัวของเราเนี่ยค่อนข้างดีแต่ว่าเรามองถึงคนที่ไปเที่ยวมาหรือว่าคนที่มีอาการไออย่างเงี้ยอะไรที่โฮเขาไว้ไม่ให้เขาไปพบแพทย์หรือว่าไปพบแพทย์แล้วไม่แจ้งบอกแพทย์ว่าเขาไปที่นั่นที่นี่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนกับว่าให้เขาก็มองประมาณว่าแล้วเราอ่ะคนที่เป็นแพทย์หรือว่า scientist เนี่ยเราทำตัวให้คนไข้เขาเชื่อถือมากพอที่แบบว่าโอเค
ถ้าเกิดมาหาเราแล้วเอายูเป็นนี่จับขัง3 เดือนเลยอย่างนี้หรือเปล่าเขาคิดอย่างนี้หรือเปล่าว่าเขาจะถูก treat อย่างนี้เขาก็เลยไม่มาหาอันนี้คือเป็นมุม จำได้ละเสริมนิดนึงค่ะเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับ long term ที่มันจะเกิดความน่าเชื่อถือกันระหว่างรัฐบาล ระหว่างนักสื่อสาร แล้วก็ระหว่างนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในประเทศ ว่ามีมาตรการในการสื่อสารยังไง แล้วก็มาตรการในการรองรับวิธีการที่สื่อสารตามมาอย่างอื่น ก็มันไม่ใช่เฉพาะเหมือนกับเรื่องโรคระบาดว่าก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า แล้วมาตรการที่ผ่านมาเป็นยังไง แล้วการจัดการกับมาตรการที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้มีการสื่อสารในเชิงพับลิกแค่ไหน มีการให้ความรู้แค่ไหน แล้วก็มาตรการการรองรับที่เกิดขึ้น แอบเสริมนิดนึงนะคะพอดีจับประเด็นได้ตรงที่ว่า belief พอกลับมาคำว่า belief ก็คือว่าเสริมกับนิกนั่นแหละเขาเน้นเลยว่าแล้วตัวหมอตัวอะไรก็ตามเนี่ยทำให้เขานะคะก็คือประชาชนนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยมาที่ฉันนะฉันแคร์คุณนะฉันสนใจคุณนะฉันอยากจะดูแลคุณนะถ้าเขามีความรู้สึกนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเข้าถึงแม้แต่คุณหมอเอง หรือคนที่รู้เองนะคะอันเนี้ย อันนี้มันก็จะมีคำถามอื่นที่ลิงก์เข้ามาก็คือเขาบอกอย่างที่พี่ปุ้ยบอกก็คือไอ้การความเชื่อที่สาธารณชนมีต่อรัฐบาลมีต่อนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้จะมาบิ้วอย่างเดียวตอนที่เกิดวิกฤตนี้นะมันต้องสร้างมาตั้งนานแล้วไม่ใช่ว่าโอเคมาเพิ่งเกิดวิกฤตอย่างเงี้ยจะบอกให้เขาเชื่อเขาก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเชื่อเรา100%อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีแต่belief ที่แบบสะสมมาก่อนล่วงหน้านี้อยู่แล้วเนาะคำถามที่3นะคะเขาก็จะถามว่าเราก็ถามเขาไปว่าประสบการณ์การเทรน Science Communicator ใช่ไหมควรแชร์ฟีดแบ็กสักหน่อยละกันเวลาที่เขาไปเทรนCommunicator ที่บ้านเขามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกหลักๆว่าเหมือนกับว่าเวลาที่เทรนน่ะเราไม่ใช่เทรนนักวิทยาศาสตร์ให้แค่พูดเก่งอย่างเดียวไม่ใช่แบบยัดข้อมูลให้เขาอย่างเดียวแต่ว่าเราเนี่ยควรจะ look back ไปที่ audience ด้วยกลับไปมองที่คนที่มาฟังคนที่เราให้ข้อมูลเนี่ยว่าเขาอะมีความเชื่อมีอะไรที่เขาสะสมมาก่อนหน้านี้ค่ะก็จะคล้ายๆกับเลคเชอร์ที่เขามีเนาะแล้วข้อ4เราถามเขาไปว่าคือก่อนหน้านี้ในเลคเชอร์เขาบอกว่าเขาทำงานเกี่ยวกับเขาศึกษาว่ามุมมองของคนอเมริกันต่อวิทยาศาสตร์เป็นยังไงบ้างเขาก็บอกว่าจากการศึกษาเนี่ยมุมมองของชาวอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ยเป็น positive ต่อวิทยาศาสตร์คือเขาเชื่อว่าวิทยาศาสตร์ดีนะให้ความรู้ดีนั่นนู่นนี่ค่ะก็จะเป็นมุมมองซะส่วนใหญ่แต่ว่าก็จะมีฝั่งตะวันตกของอเมริกาที่จะมีความคิดที่ไม่พาราเรลไปกับชาวบ้านสักเท่าไหร่หมายถึงว่าอาจจะมีแบบเนกาทีฟนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะไม่ค่อยโพสิทีฟมากในเมื่อเวลาที่เราพูดเกี่ยวกับการขอทุนทำวิจัยอะไรอย่างนี้เขาใช้คำว่า integrity คือเขาบอกว่าประชาชน believe in use of science กับ positive มีโปรในกระบวนการคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์รู้ว่าเหตุและผลคืออะไรรู้เกี่ยวกับ natural science basic พื้นฐานที่ค่อนข้างดีแต่บางประเด็นก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องประเด็นทางการเมืองอย่างเช่นเรื่องของ climate change หรือว่าเรื่องของอีกอันนึงเนอะ natural selection ที่ evolution อีกอันนึงค่ะแล้วก็มันมีเหมือนกับความเป็น identity ของอเมริกาในความที่ไม่เชื่อยังเรื่องของ climate change กับ downside of science ก็คือเรื่องประเด็นทางวิทยาศาสตร์ที่มีการปกปิดในการทำงานวิจัยก็ประมาณนั้นแล้วทีนี้หนูก็แอบคิดเนาะว่าเราประเทศไทยล่ะคนไทยเรามีมุมมองต่อวิทยาศาสตร์ยังไงขนาดประเทศที่มีการพัฒนาขนาดนั้นน่ะของอเมริกาเขาก็ยังมีทั้งคนที่เชื่อแล้วก็คนที่ไม่เชื่อเลยแล้วบ้านเราล่ะเราทำยังไงกับมันบ้างนะคะข้อที่5นะคะก็เราถามเขาว่าแล้วเราจะสื่อสารกับคนที่มีความคิดแตกต่างกับเราได้ยังไงแพลนยังไงอันนี้พี่ปุ้ยเสริมยังไงบ้างคะตรงการสื่อสารกับคนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเขาบอกว่ามันเหมือนกับว่าเวลาที่เราสื่อสารเหมือนเราใส่พลังงานหรือใส่ energy ลงไปในสิ่งที่เราต้องการที่จะสื่อสารให้มองประเด็นที่พูดถึงว่าจริงๆมันมีความแตกต่างกันระหว่าง belief แล้วก็ระหว่าง goal ของเรากับ belief ของคนการที่เราจะเปลี่ยน belief มันไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายชั่วข้ามคืนฉะนั้นมันมีหลายๆอย่างที่เป็นปัจจัยอย่างเช่นบอกว่าคนไม่เชื่อเรื่อง climate change แต่คนก็ยังซื้อรถไฟฟ้าแสดงว่าการ belief เนี่ยมันไม่ได้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นแบบนั้นแสดงว่ามันต้องมีวิธีการสื่อสารแบบอื่นที่อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือทำให้เกิดความเชื่อที่สั่งสมกันต่อๆกันไปได้
อันนี้แล้วเขาก็พูดถึงว่าแล้วคนที่ไม่เชื่อเราเลยอ่ะเราจะทุ่มเทพลังกับคนกลุ่มนี้มากแค่ไหนอะไรอย่างนี้ ใช่คำว่าคนไม่เชื่อก็คือคนที่ไม่บิดกับเราอะยังไงก็สะพาน ยังไงก็ ก็สร้างไม่ถึง อ่า ทอดสะพานไม่ได้ เราก็จะมีอีกบางกลุ่มที่พร้อมที่จะทอดสะพานถึงเราแล้วก็แต่โอกาสของแต่ละคนที่จะไปถึงอะมันก็ไม่ได้มีเพียงพอฉะนั้นก็อาจจะเหมือนกับเอา energy ไปใส่กับสิ่งที่เราทำได้ กับอะไรที่เราทำไม่ได้ถึงยังไงเขาก็จะไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูดไม่ว่ามันจะมีเหตุผลที่ดีแค่ไหน ต้องเอาพลังงานไปใส่ในคนที่ถูกต้องเนาะค่ะแล้วทีนี้ข้อ 6 ก็อันนี้ก็เหมือนพูดถึงตัวอย่างที่พี่ปุ้ยพูดถึงเนาะเรื่อง evolution คือทางฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาจะมีเขาศาสนาหลักส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นศาสนาคริสต์ซึ่งเขาจะมอง evolution ที่บางกลุ่มเขาก็จะไม่เชื่อในกลุ่มนั้น เชื่อว่ามนุษย์เกิดจากพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่อง evolution climate change อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นประเด็นที่แบบว่าฝั่งโน้นคนที่ไม่เชื่อก็คือจะแยกไปอีกกลุ่มหนึ่งเลยเนาะแต่ว่าทางนี้เขาก็พูดถึงว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่ aware ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเชื่อว่ามันมี evolution แต่เขาเลือกที่จะไม่เชื่อมากกว่าข้อ 6 ค่ะถามว่าข้อ 6 ไปแล้วเนาะโอเคข้อคำถามถัดไปนะคะหนังสือจะออกเมื่อไหร่เขาก็บอกว่าเมื่อที่เขาเขียนเสร็จเนาะเขาก็มีหลายเล่มมีหลาย chapter ที่กำลังทำงานอยู่ต่อไปถามว่า flat earther ก็คือคนที่เชื่อเรื่องโลกแบนเนาะที่อเมริกาเขาตั้งเป็นลัทธิเลยก็ถามว่าที่ flat earther เนี่ยเชื่อว่าโลกแบนเพราะว่าเขาคิดว่านักวิทยาศาสตร์กับวิทยาศาสตร์เนี่ยโกหกไม่ซื่อสัตย์กับเขาหรือเปล่าอันนี้ก็คล้ายๆกับตัวอย่างที่เขายกมาก็คือยังไงอะมันเหมือนกับว่าแต่เขามองว่ากลุ่มนี้เขาแค่แบบ fool around มากกว่าประมาณว่ามันมีใครช่วยเสริมมุมนี้ไหมคะ เหมือนกับว่าเขายกตัวอย่างเนาะว่าเป็นเขามองกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มที่ fool around แล้วเขาก็ยกตัวอย่างบารักโอบามาที่เวลาที่เขาไปพูดท่ามกลางคนที่เฮเตอร์อย่างเงี้ยเขาควรแบบลุกคูลคลามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยพยายามจะมองว่าให้วิทยาศาสตร์คนที่สื่อสารวิทยาศาสตร์กับคนพวกเนี้ยไม่ต้องสร้างไม่ต้องเอ็นไปกับเขาอ่ะแค่ให้เราแบบลุกสมาร์ทลุกคูลใช้ให้สร้างภาพพจน์ว่าคนที่มีวิทยาศาสตร์เชื่อในวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นคนที่ nice person อะไรอย่างงี้มากกว่าก็ได้ยินนะคะก็อาจจะคล้ายๆที่อันนี้ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับข้อที่5ค่ะที่บอกว่าเราจะสื่อสารกับคนที่มีความเชื่อที่คือบางทีความเชื่ออย่างที่เขาพูดว่าคนเราเนี่ย attitude มันมีความเชื่อหลายๆความเชื่อผสมกันเป็นตัวตนของคนคนนั้นแล้วพวกที่เชื่อว่าโลกแบนเนี่ยก็คือเขาอาจจะรู้ข้อมูลแต่ว่าเขาอาจจะมีความเชื่ออื่นแบ็กกราวด์อื่นที่มาเวทกันแล้วสุดท้ายฉันจะเชื่อว่าโลกมันแบนอยู่อะไรเงี้ยค่ะคือมันก็ต้องถ้าเกิดเราอาจจะสื่อสารอาจจะเป็นต้องรู้จักว่าไอความเชื่อที่เขาโฮอยู่หลายๆอันที่มาประกอบกันเป็น identity ของเขาน่ะมีตรงไหนที่เราอาจจะเข้าถึงเขาได้แล้วก็อาจจะเจาะไปตรงนั้นแล้วข้อสุดท้ายที่เขาพูดถึงนะคะก็คือข้อเหมือนหรือข้อแตกต่างระหว่างการเปลี่ยนมุมมองทัศนคติกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเนี่ยต่างกันยังไงอันนี้เขาพูดถึงประมาณว่าคือเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเขาในรวดเดียวไม่ใช่ว่าเขามาดูของเราเสร็จโอ้โหกลับไปบ้านเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงเลยมันไม่ใช่เนาะเราควรเริ่มจากการเปลี่ยนความเชื่อค่อยๆเปลี่ยน over time ไปเป็น slow communication อย่างนั้นมากกว่าคือเหมือนกับว่าตัวแปรของ behavior เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะกว่า attitude พอสมควรหมายความว่าคือกว่าที่จะเราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้เนี่ยมันต้องอาศัยอะไรที่มันค่อยๆทับถมไปมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ทันทีทันใดอะไรเงี้ยฮะส่วนเรื่องของ attitude เองเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่ามันเป็นมุมมองที่มันเกิดขึ้นต่อสิ่งนั้นแล้วมุมมองพวกนี้เมื่อมันขยายผลต่อไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็นตัว behavior ต่อไปได้อะไรเงี้ยช่วยกันเสริมนะครับก็ประมาณนี้มีใครช่วยเสริมในประเด็นน่าสนใจอะไรอย่างอื่นพี่น้อยมีไหมคะค่ะ
อนุญาตเสริมในเรื่องของประเด็นความเชื่อนะครับเนื่องจากตอนที่มีโอกาสได้ไปเรียนต่อนะครับได้โอกาสเข้าฟังบรรยายของโปรเฟสเซอร์ด้านวิศวกรรม ซึ่งมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าท่านเนี่ยมาพรีเซนต์ในเรื่องของว่าท่านไม่เชื่อทฤษฎีของชาร์ล ดาร์วินแต่ท่านเชื่อในเรื่องของพระเจ้าแล้วก็เอาหนังสือมาแจกให้ทุกคนทราบว่ามันมีข้อมูลอะไรที่ขัดแย้งบ้างอะไรเงี้ยครับคือในตัวของผมเนี่ยผมก็ฟังในฐานะผู้ฟังแต่ผมก็จะไม่ได้ยกมือคัดค้านเพราะเนื่องจากว่าความเชื่อของแต่ละคนเนี่ยมันจะมีพื้นฐานหรือตัวตนแบ็คกราวด์ที่แตกต่างกันเหมือนทำไมบางคนต้องขูดต้นไม้เพื่อขอหวยหรือกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในประเทศไทยเราก็ยังมีอยู่หรือแม้ของในอเมริกาก็ยังมีคนเชื่อที่ว่าโลกแบนเนื่องจากว่าเขาไม่ได้มีโอกาสบินไปรอบโลกหรือนั่งยานอวกาศไปดูซึ่งตรงนี้ผมมองว่าความเชื่อเนี่ยเนื่องจากว่าประสาทสัมผัสของเรามีหูมีตาซึ่งถ้าเกิดเราดูทีวีรายการวิทยุอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอินเตอร์แอคทีฟใช่ไหมครับแต่เว็บไซต์มันก็จะมีอินเตอร์แอคทีฟมากขึ้นผมเลยมองว่าประสาทสัมผัสของคนแต่ละคนเนี่ยเซลล์สมองอาจจะได้มาไม่เท่ากันประสาทสัมผัสของทางมือไม่งั้นคนจะเล่นดนตรีเก่งหรือกีฬาเก่งคือความรับรู้เนี่ยต่างๆเนี่ยผมยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆว่าตาแต่ละคนอย่างผมเนี่ยสายตาสั้นถ้าผมถอดแว่นเนี่ยผมจะประสิทธิภาพไม่เทียบเท่ากับคนปกติแน่นอนอันนี้ผมยกตัวอย่างจะเปรียบเทียบกับกรณีของโควิดนะครับโยงกลับมาที่เรื่องของ Science Communication ด้านการสื่อสารนะผมมองว่าแม้กระทั่งอาจารย์หมอเองที่เป็นนายแพทย์ออกคลิปมาเพื่อสื่อสารเรื่องเกี่ยวกับโควิดคลิปนั้นเนี่ยทุกคนก็ส่งต่อกันมาท่านก็บอกว่าโควิดเนี่ยในช่วงแรกๆนะครับมันไม่สามารถถ่ายต่อคนสู่คนได้ทำให้เห็นว่าการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราเคยเชื่อว่ามันเป็นแฟกต์แต่ในความเป็นจริงคือข้อมูลมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นคนที่จะสื่อสารทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปฟันธงว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยสื่อสารผิดพลาดแต่เราก็ควรจะชี้แจงหรือค่อยๆให้เขารับรู้ข้อมูลว่าบางทีเนี่ยการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆเนี่ยมันทำให้ข้อมูลเดิมเนี่ยมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงแต่ผมไม่เคยไปขัดแย้งนะว่าทฤษฎีว่าชาร์ล ดาร์วินเนี่ยมันไม่ถูกหรือว่าทฤษฎีเรื่องของพระเจ้าไม่มีอยู่จริงเนี่ยแต่ผมก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นทฤษฎีเราไม่สามารถนั่งไทม์แมชชีนย้อนกลับไปดูว่ามีจริงหรือไม่มีจริงถ้าเราไปรู้ต้นกำเนิดเนี่ยเราสามารถจะยืนยันว่าสิ่งนั้นมันมีอยู่จริงอย่างกรณีของไวรัสเนี่ยนะครับหลังจากที่นายแพทย์ท่านนั้นออกมาสื่อสารว่ามันไม่สามารถติดต่อจากคนไปสู่คนแต่สักพักทางการจีนก็ยืนยันกลับมาว่ามันสามารถติดต่อจากคนไปสู่คนจากแต่เดิมเราเคยสื่อสารว่ามันจะติดเชื้อระยะฟักตัว 3-14 วันกลายเป็น 3-24 วันแล้วณปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นว่าคนที่ติดเชื้อซ้ำไปแล้วเนี่ยติดเชื้อแล้วมันมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำอีกแต่ณปัจจุบันเขายืนยันว่าติดเชื้อซ้ำแล้วคนที่ติดเชื้อเนี่ยอาจจะยังไม่แพร่ไปสู่คนอื่นเหมือนกับมันติดเชื้อซ้ำแต่มันก็อยู่ในตัวคนนั้นป่วยแค่คนเดียวแต่กรณีนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้อีกก็ได้ก็คือว่าติดเชื้อซ้ำแล้วคุณก็ยังสามารถเป็นตัวแพร่ไปยังคนอื่นได้ดังนั้นในมุมมองผมเนี่ยการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าตัววิทยาศาสตร์เองมันไม่ได้เกี่ยวข้องแค่วิทยาศาสตร์เท่านั้นแต่มันจะไปรวมถึงเศรษฐศาสตร์เรื่องมหาภาพอะไรต่างๆซึ่งการสื่อสารเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบเหมือนกับในกรณีการสื่อสารเรื่องโควิดถ้าเผื่อนักวิทยาศาสตร์สื่อสารเกิดข้อมูลผิดพลาดพูดไปนิดเดียวเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อด้านเศรษฐกิจคนกลัวหรืออะไรต่างๆอันนี้ผมก็เลยแชร์มุมมองนี้นะครับในเรื่องของความเชื่อพยายามให้ทุกคนมองเห็นว่าความเชื่อในเรื่องต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งตัวนักวิทยาศาสตร์เองถ้าเรามองย้อนกลับไปในเรื่องของไฟฟ้ากระแสสลับหรือไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยในเรื่องของสงครามด้านกระแสไฟฟ้าเนี่ยเราเห็นว่าทั้งเอดิสันกับย้อนกลับไปทั้งเอดิสันกับทั้งเทสลาเนี่ยเขาก็จะขัดแย้งกันเพราะเขามีความเชื่อแตกต่างกันอันนี้ขอบคุณมากครับผมก็ขอสรุปแค่นี้ครับเรื่องความเชื่อก็เลยแบ่งปันขอบคุณนะครับขอบคุณพี่พันธ์นะคะกลับไปอันเมื่อกี้นะคะที่ว่าทำอย่างไรถึงจะ changing behavior อันนี้มันเป็นเรื่องที่ยากแล้วเราต้องใช้วิธีการสะสมนานพอสมควรทีนี้เนี่ยมันก็เลยเขาก็เลยให้คำเหมือนว่าเป็นไอเดียเล็กๆเริ่มจาก changing feeling changing มุมมอง changing ความกลัวค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ
แล้วค่อยๆที่จะเปลี่ยนเป็นพฤติกรรม แต่มันต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรแค่นี้นะคะ โอเคฮะก็จริงๆก็ขอบคุณทุกคนมากครับ เพราะว่าจะสรุปนิดเดียวครับสั้นๆว่าวันนี้เองเนี่ยเราก็ได้เห็นมุมมองเรื่องกลยุทธ์ของการสื่อสารวิทยาศาสตร์ที่จะต้องมีการคำนึงถึงสิ่งต่างๆตั้งแต่ goal ตั้งแต่ tactic ตั้งแต่ objective 3 อย่างนี้มันทำงานสัมพันธ์กันได้ยังไง แล้วก็ทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงต้องสื่อสารวิทยาศาสตร์ด้วย อันนี้เป็นเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งนะครับของการสื่อสารวิทยาศาสตร์เพราะการสื่อสารวิทยาศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่เพียงนักวิทยาศาสตร์เป็นคนสื่อสารให้กับประชาชนทั่วไปนะครับประชาชนทั่วไปเองก็ต้องรู้เรื่องทางวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะสื่อสารกับนักวิทยาศาสตร์ได้ด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญของการสื่อสารวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะผลักดันสังคมให้มันเกิดเป็นสังคมแห่งความรู้ไม่ใช่สังคมแห่งความเชื่อเนี่ยคือมันต้องเข้าใจบริบทซึ่งกันและกันด้วยมันถึงจะทำให้ออกมาได้ผลดีนะครับแล้ววันนี้เองเนี่ยเราก็ได้ทราบพอที่จะทราบตัวแปรอะไรหลายๆอย่างทราบสถานการณ์ทราบเทคนิคบางอย่างทราบกลยุทธ์บางคนอาจจะทราบอยู่แล้วนะครับก็ได้มาทบทวนกันเพิ่มขึ้นไปนะครับคิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนหลายคนพอสมควรใครมีคอมเมนต์อะไรหรืออยากทราบอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของที่คุณจอห์นเวสลีย์นี่ได้พูดเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวเราสามารถที่จะส่งมาได้นะครับแล้วเราจะรวบรวมคำถามเพิ่มเติมเนี่ยส่งไปถามเขาได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวการสัมมนาเสวนาวันนี้เองเนี่ยก็จะการบรรยายพิเศษเนาะ การบรรยายพิเศษวันนี้เองก็จะหมดลงเท่านี้เรามีเซสชันเราวันนี้เนี่ยได้รับความพิเศษมากเลยนะฮะเราทุ่มทุนมากเราเลี้ยงข้าวด้วยมีเบรกด้วยมีข้าวด้วยเป็นไงแล้วนะครับ ก็ขอเชิญพี่ๆทุกท่านนะคะ รับประทานอาหารร่วมกันที่เรือนพักนักวิทย์นะคะ เชิญขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจมากๆนะคะขอบคุณมาก ครับผม ะ อ๋อมีประเมินใช่ไหมเดี๋ยวส่งให้ทำประเมินนะครับผมก็ติดขัดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม